Andũ elĩ nĩmatiwe nĩ thayũ ĩtina woo kwathwa na isasi nĩ asikalĩ sokonĩ wa Emali, Makueni, ĩvindanĩ ya maandamano ala matwaĩw'e nĩ amũika ma Gen Z. Ũmwe aivikwa sivitalĩnĩ wa Kilome Nursing Home e mũkw'ũ, na ũngĩ aitiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũvika sivitalĩnĩ ũsu ayambĩĩa kũkwata ũiiti. Asu elĩ maathiwe kĩthũinĩ na isasi ĩtina wa maandamano manene kwĩthĩwa maitwaĩw'a kana matwaĩw'e Emali mũthenyanĩ mũima. Ũkui wa Mombasa, wa lelũnĩ wa Mombasa kũthi Ilovi ũikũnĩka mũno na viasala mbingĩ kwĩkala syĩ mbinge. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ Wakatatũ sokonĩ sya Emali na Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni kavindanĩ kala amũika ma Gen Z mavinga lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Nairobi kwa mũthenya mũima kũtwaĩsya mĩatĩanĩo. Mĩatĩanĩo ĩla sokonĩ ya Emali yavĩndũka kwĩtha nĩ kĩĩo kwa mĩsyĩ ĩlĩ ĩtina wa maovisa ma volisi ala meũkonasya amũika maandamanonĩ aa kwatha na kũaa aũme elĩ. Ngusanĩsyo syambĩĩsye ĩtina wa maovisa ma volisi kwambĩĩsya kwĩkya nzeve ya kũtĩkya methoi kũvalany'a amũika asu ala mevingĩte lelũ ũsu wa Mombasa Road. Vala kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu maovisa asu matha aũme elĩ kĩthũinĩ vala ũmwe wavikw'a sivitalĩnĩ wa Kilome Nursing Home e mũkw'ũ, na ũngĩ akw'a ndatĩka kauta ĩtina wa kũvikw'a sivitalĩnĩ ũsu ũla wĩ sokonĩ wa Emali kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ. Ũte na kũvinga lelũ wa Mombasa Road, maandamano aa makũsya namba nene ya viasala sokonĩ ũũ vamwe na ila ingĩ nene kauntinĩ ya Makueni wĩ vo ũla wa Wote, Makĩndũ na Kibwezi. Itiela kwĩtha syĩ mbingĩ kumana na wia wa kũvithũkĩwa ĩtambya ĩla yĩanĩsya wendi wa amũika aa wa kwenda mũthenya ũũ kũtw'ĩkĩthw'a sikũkũ ya kũlilikana amũika asu. Isaac Wambua nĩ ũmwe wa amũika kauntinĩ ya Makueni. Kuanzia Monday, we want to write a proposal to the judiciary. Tunataka kuandika proposal. June 25th of every year must be gazetted as a national holiday. Hivyo ndio tunataka, ndio pia sisi tukuwe tumeridhika. So that is why we are here today. We are very peaceful. Hatufanyi maandamano, tunatembea na placards. Shida ni polisi kuturushia tear gas. Wakiturushia, lazima pia sisi tu retaliate kidogo. Maandamanonĩ ma kũleana na finance bill mwaka mũvĩtu makũsie mbee wa amũika aa ma Gen Z 60 maitiwa nĩ thayũ na angĩ mbee wa 1000 maya kwa nzĩa ite kũeleeka. Ĩtambya ĩla yĩthĩĩtwe ĩkonanywa na silikalĩ ya Kenya Kwanza nzikaĩonĩ sya kwenda kũkĩlĩthya amũika aa ala methĩĩtwe maileana na ũtongoi wa President William Ruto. Maovisa ma volisi maitũlwa mũtĩ kwa kwĩtha nomo methĩĩtwe maitũmĩka kũtoeesya kĩ. An injury for one youth is an injury for all the youths. Kwa hivyo kama wale wengine wanauliwa cell, wale wengine wanauliwa tu wakiingia town kufanya maandamano ya amani, basi pia sisi tunaweza uliwa. And we know an injustice for one person is an injustice for all of us. So that is why we are here today. Na sisi hatufanyi maandamano, polisi ndio wanafanya maandamano. Polisi wanaturushia tear gas, we have to retaliate back. Because sasa wakirusha tear gas, sisi tutafanya aje? A police officer mwenye hajawezana na Baragoi huko bandits. Police officer mwenye ameshindwa na Al-Shabaab Boni Forest, amekuja hapa na risasi kuanza kupiga watu risasi. Maandamano ma kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto mambĩĩsye myei kauta ĩtina wake kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wa ũla waĩ ndongoi ya ũlei Raila Odinga. Vala mwaka mũvĩtu manoosie mũkondo ũngĩ wa kũtongoew'a nĩ amũika ma Gen Z maitata kũkonya maũndũ kauta ma ũtongoi wa silikalĩ ya President William Ruto. Kya mbee nĩ kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, kũkosekana kwa mawĩa kwa amũika aa ma Gen Z, wosany'a mwingĩ wa koti na ilovi isu kũtũmĩka kwa nzĩa ite kũeleeka. Syĩndũ ila na mwaka ũmwe ĩtina wa President William Ruto kũweta nũkũthĩnĩkĩa ũtaaĩsa kũthĩnĩkĩa. We are here seeking their justice for those who lost their lives. Wale ambao walipoteza maisha yao, kina Rex Masai, kina Alex, kina Dennis wa hapa Kibwezi. And then we have the abducted who were never seen. We have Mbisi from Thange, hajawahi onekana. Tunamuhitaji. Whether alive or dead, we need Mbisi. We need our justice. And again, and again, and again, they must stop stealing from our money. They must stop looting our money. They must stop looting our money. Hatufurahii chenye inaendelea Kenya saa hii, kwa sababu we cannot have a Kenya where the police that should defend us are the ones that are taking part in killing its citizens. This is a government that is eating its own people. And because I don't have much to say, I want to demonstrate things in action. I just have to say that Ruto cannot go for even a full term. We need a half term for Ruto. Half term. Mauaji imekuwa mingi, watu wameuliwa, vijana wetu wameuliwa, na kila kitu kimedhoofika. Maisha imekuwa si vile tena. Kwa hivyo ndio maana mimi nimekuja kuungana na nyinyi kama Gen Z. The problem is the president. Tuna gonje. Sasa iko hivi. Tufanye hivi, tunataka tu half term. Mũtongoi TV kuma Emali kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.